ইন্দ্রজয় গুরুদেব পারানি ইন্দ্রজয় Madam, Kulano, Manisini Murukasane. Ani mungke pemula sundri diploma ang Khakchang complex na ni no ang ani sinimu angkai Tini Manitam ni bagay narok, Obahai, Tini Obahai, Hayop Haye, Narok, Omahai, Biti Brairo, Hekaba Komol Drog, Bibino Krisha Borobang Narok, Obahai, Mashing Salrogon Rogo, Obahai, Bakani Nanka, Ami Big. asale abo sudu complex ni ngi nai sini kaisa em ba sini kaisa saitung sini borong ni bagai kisa khainani ba sini borong ni bagai je jaga onek borong onek babe chubalai tongo hanke singo Khakchang complex ni hote ise sini borong no chubanen bagai sing ya piri selaija oba agi ni simi na khlailaija tam khaba lockdown ni bagai kisa gap nkha abon pore singta utaisa start khlaiga o Khakchang ni jottu lukuro jeto tongnai borong ni chubachu borong ni naimung obono sing nailai sing bskang ya prisanan bagai omahai je jaga ekdom mane remote area je jaga sini borak belai bialo klaijak omahai jaga thangine sing chumana ni bagai nai naimung obo sing khlaibo thanai debo tai Khakchang complex ni jotto adong rongno je sini nokthai nok bugra tongnai rongno ang kobongna musungo je sing tebo bskangbo thanani bagine no rutu sing suba surudi je yakrom lai chuba chu relai khang kaise singobo sini borong bagine nang sing tebo success khaiyana ne khakhayo tai chuba wan hnei ba ang khakhayo Inke buskang rogler mane Krisha Borok je lukrok ni. Belai kino biel ba. Baikha tongi tongbayu Krisha Borok mai masa yang tongbayu kebo thongrok lai tongo kheto jumi kirei bazar hujar thangmaya mairung mai khe kirei dukhu kostoro abro nolo norok tong wansukui tong buskango singobo kaisa borongno kaisa sep rani bagine kaisa wansuk laijak jemon sing taklai bo ekta khainen bagine chaitok mane nabo actually khaimania tam hungkaba borongno kaisa mane source phurungnan bagine jemon ri tangnan bagine sing khutung nani ne jenglai bani kintu time cover khaimen bagine sing tini abono sing bondoma khaikya tam khaba sing buskango borongno chumanani baginai sudu khutungya onno babe kisa chumanani baginai chaitok laitung Emil lukrok lo busuro bangkhana tini norni thani tini to bangkha ani mote to je jago sing phaisok pakya obo to onek no bangkha sing komol borokha hangkai agi robo to sing takisa sasing previous je sing ri thangmani abo hangka to sing ri borokha chrai khonai rongno